Lagak ipeugöt masjid? Lagak. Hana lah. Jadi kan seluruh Indonesia nyoe hana lagak nyan. Ya, ya, betul, betul, betul. Berarti watèe singoh watèe ka leungkap, Pak Jokowi nyang akan jak keunoe? Ya. Ya, ya. Berarti ayah selaku meulakèe bak Pak Jokowi sangat senang terhadap dibangun masjid tanyoe, ya? Watèe nyan ayah surat menyurat nyan pakriban cerita jih, nyan ni surat ayah ataupun surat keluarga watèe nyan ya? Meunoe, ha. Lôn tuan nama ata ayah, pakon ata ayah, lôn watèe nyan 2 thôn meurumoh tangga. 2 thôn meurumoh tangga ka, thôn 44. Watèe nyan di gob ka habéh meusumbang-sumbang mandum, karena mak kamoe deungon lôn hana lôn cinta that watèe nyan. Di datang membantu negara Republik Indonesia. Di upah ayah, jak tapulo lampôh u saboh ayah. Pat pulo raya. Meunyoe lôn pulo ti beungèh ureueng laén, ma droe pulo dah. Jadi nyang lheueh pulo kirém langsung panyang bak Wiyana Salang. Nah, oleh langsung bak Wiyana Salang, geupeugah saboh surat geustempel Wiyana bahwa Indonesia terutang ngon ureueng menyumbang pesawat. Watèe nyan ayah, padum umu ayah dan péng nyang ayah jok keu untuk bloe pesawat Seulawah nyan, ya? Umu lôn watèe nyan 23 thôn. 23 thôn, eh? Ya, ya. Berarti watèe péng nyang keluarga ayah sumbang watèe nyan padum, ya? 100 rupiah. 100 rupiah. Ha. Padahai lampôh u lôn, lôn pulo saboh lampôh u lôn, 40 bak bau, kira-kira bau panyang mantong lima macam. Jadi, cuma di beunta rheng muboh. Watèe nyan meunyoe tapulo deungon péng kon ureueng tapulo ureueng beuna péng, lagot 200 rupiah. Maka karena ureueng kaya, watèe ureueng lôn peureulèe péng beuna di ureueng. Ha, sabab di gob ka habéh liwat, takot bapak, dia geukirém di bapak Wiyana keunoe teuk bak gubernur, ka tinggai lôn. Bang gadum jeuet bak lôn, lôn lagot ubé ngon lagot sikeunan mandum lôn jok péng. Ya, ya. Jadi, nyan surat nyan, surat utang nyan, ya kan? Kiban jeuet mantong na watèe nyan, ya? Nyoe. Surat nyan uroe nyoe, ya, macam dah sabab lôn nyoe mati, ya, rumoh Aceh. Aceh tsunami. Rumoh Aceh mayang leubeh kurang 5 meter. Nyoe awak rumoh bina rumoh Aceh awak cukup 5 meter. Jadi, nyan narak berarti dah. Kalau surat nyan uroe nyoe, sabab rumoh lôn dum peue sejarah-sejarah awai nyan mandum. Tinggai mandum narak. Ha, ureueng teulamat bak rumoh lôn dua. Sabab rumoh lôn, insya Allah, ada peue sabab surat nyan, peue keujadian tameh hana itu bak rumoh Aceh. Lagèe tok jidang. Nyoe watèe nyan di cit gampông nyoe, ya? Ya, nyoe. Gampông Lut, eh? Berarti watèe nyan rumoh ayah hana, berarti dikheun hana keunong ie, ya? Hana, hana. Surat menyurat nyan hana nyan cit, ya? Hana. Oh, dah terpublikasi surat utang bloe pesawat nyan pakriban, ya? Meunan. Ya. Jadi, lôn meuteumé nyoe bak keudè. Meuteumé bak keudè. Lôn, gua lôn baca beutôi ngon ka duek, bapak ngon duek bapak polisi, bapak camat, pat mantong. Tapi nyang peutang negara lôn. Oh, padahai peutang na tuan rumoh lôn. Indonesia terutang ureueng pesawat. Na rumoh. Nah, lôn saboh bangga watèe nyan, Pak. Jadi, kebetulan awak ACT Banda Aceh geujak peurintah pat na surat na dari Bapak Presiden yue. Pat na surat nyang bloe pesawat. Bloe jak keunoe. Nah, iwak lakèe. Jadi, watèe nyan galakèe surat. Surat nyoe han lôn jok bak lôn. Tapi, meunyoe kupi jeuet. Kopi. Ha, lôn cok kupi, lôn kirém bak Bapak ACT. Bapak ACT geukirém langsung lé Bapak Presiden. Bapak Presiden geuundang lôn tuan. Geuubah ngon tuan. Watèe nyan ya, selain ayah nyang jok sumbangan keu negara bloe pesawat, di Pulo Raya nyan ramé ya nyang Ha? Ramé nyang jok péng watèe nyan? Meunoe, Pak, ha? Watèe nyan kon nyoe meunyoe tapike si bandum na. Na ngon pugoe kamèng, na ngon pugoe manok, macam buet ya kada. Sabab watèe lakèe di tuan nyan, péng nyan kon pasaan. Bri gaséh, bri gaséh até droe maséng-maséng. Nah, na ngon pugoe umang, na ngon pugoe kubu, macam-macam, ya peugada umang. Makanya jadong meunoe, Pak, surat bandum na geujok, tapi adah kupeue ka. Nah, kupeue dah. Ah, mungkin ikhlas watèe nyan, eh? Ayah oh teusimpan. Ilôn simpan nyan keuh, ilôn simpan nyoe kadang bak saboh watèe keubanggaan lôn. Pakriban keubanggaan lôn, ureueng laén hanco hana iputang negara. Inoe kumpia habéh. Upah lôn nyang bagus, surat keramat lôn nyoe, insya Allah, meuteumé jak malam. Beutôi lôn ka kubi bagus. Nah. Jadi saat nyoe ayah nyang ka lheueh meuteumé bantuan dari Bapak Presiden, peue-peue nyang ka geubri? Ban lhèe peue ka geubri, Pak? Peudong masjid. Ha, tanah suci ka lheueh buat. Tanah suci, saboh teuk? Nyang rumah sakit. Mata, mata. Oh, meuubat mata. Ha. Oh, operasi mata. Ya. Alhamdulillah, siat nyoe ka mangat lah, Pak, ya? Ya, ya. Jadi, meunoe, Pak, nyang peungeut siblah, ha. Ha? Jadi, peungeut siblah, barang, jadi, nyan ka siblah nyoe dong parti di Banda Aceh. Ka cukup habéh. Untuk lewat Jakarta, keunoe lewat Jakarta, nyoe ayah siblah nyoe. Péng untuk bloe pesawat sangat bangga, ya. Akhir jih, peue nyang ayah lakèe ka dipenuhi lé Bapak Presiden, ya. Ya, ya. Ya, ya. Apa? Dah, ya, sana keu droeneuh, nyang lôn puwoe makanan han sanggup lôn tuan bagi. Insya Allah, lôn lakèe meusti kiban mat droeneuh. Kamoe teurimong. Nah, kon duek keudroe, Pak. Keu masyarakat. Lôn wadon kon meujinoe. Nyoe keu masyarakat wadon habéh hareuta lôn hana masalah. Cinta. Ka mak nyoe, nyoe wadon nyoe han salah lôn ka daya boh nyoe. Ya, ya. Tapi kan daya boh. Dok raya wadon nyoe. Di kali aneuk peudong meusti. Meusti ureueng gampông peudong, peudong. Tapi tanoh wakaf wak lôn. Lakèe peudong wak lôn hana peudong, peudong, peudong wakaf. Padum teuh dikacok di tanoh nyan 20 kali 27 di wakaf. Na deungon 30 thon jak lakèe keu meudatah, dua wakaf. Pada pesantren, peudong, dukung wakaf ni. Ya. Dia dicayang bawa dapur. Nah, bawa calang ni tu. Jinoe umu ayah padum nyoe, Ayah? Ha? Jinoe umu ayah padum ka? Umu? Droen umu, umu. Umu. Jinoe umu lôn, ada han salah lôn, 94. 94, eh? Ha, lahé lôn tanggal 4 buleuen 2, 1927. Nyan watèe lôn jak sikula zaman Belanda. Ya, ya. Jeuet lah, ya. Terima kasih, ya. Ya. Ha, ya. Meunyoe tayue jak ulèe teuk ureueng nyan, ka hana jeuet nyan lé, ke? Ha. Sayang, ya. Nyan watèe geujak Bapak Presiden goi likot nyoe keunoe u Banda Aceh, geuundang lôn tuan. Meurumpok Bapak Presiden. Lôn watèe nyan peudong ureueng nyang, peue, leutak batu pertama, hana teumeu jak jih.